Tiga ngotebi, inche ting'ancheti Ruto lakini eke gose nabo banchanda iga? Oyo county commander gose nabo banchanda iga? Lakini chingaki nchire ochigoka togoteba ng'aki enough is what? Enough. The country is big than Ruto, than myself, than anybody else. But where Ruto has tried, the only thing we are questioning the government is the killing and abduction of innocent Kenyans. Please, that must stop. Lakini Ruto tiga mbatebi, rero abwate eproject ekorokwa Raila. Ochi, he has made sure Raila nkobua are ekero kieyio. Ekero mwarora ekero Raila agenda eyio, Ninche omonene pi ase ekiama ekenene pi ase Central and East Africa, e deputy party leader ya ODM. And I'm making sure oborayi obo Nyasaye kawancha lasima tobokore ki? Toborore. Ntokobotema? Lazima toboteme. Igo relax. Father, I want to thank you. Abanto baminto tarehe ishirini na saba motienyi oyo ODM ngotware egento gekorokwa grassroots Elections chigokorekana ase polling station. Onde bwensi ore omwanachama bwa ODM ekiagera ODM nkogamba ere, I can assure you UDA eye lazima tonyemere. Nkonyemera tore igo bari more tayari babe embura embe igaa be prepared. Ntaete make sure ekiama gia ODM koru korwa raria polling station abang'ina ikomi, abagaka ikomi, abasae ikomi. Mosoke ase polling station yaino you elect those leaders to make sure naende ntaete goteba iga mwa egento kia bogere ah, ninde choncho sana twadecide ng'a lazima Nyamira enyore omowaziri Aiga lazima tonyore at least omo PS korwa Kisii ekiagera ntobwate omowaziri oyomo korwa eserekari ya orori oyo ya UDA. Ekanisa and father nore iga iga ntoba gokwana ekebe buna kere ekebe.